Labangso aron, itum adet kechikim nangji aron, lapen itum adet kachari nangji aron, labangso aron ilitum aphan kethan imum pen ajok, pini ove kimi atum tame, rong asar rup asar tame, sarlar mekar kethe ketingar atum tame, labangso aron acherso an kechinilo je, itum alongri ke Sixth Schedule area tangho. Ama mo meeting jutdet pen nanglitum hem damlo pulote, kopi a-meeting lo pu nang arjulo pulote, kopine adur puti ho pulote, nanglitum chok kene di lasi meeting do ahut ba arjudun pame kaning, adur kali, det longri cheraikomji pu abang a-meeting. Laso si thanlo nai. Lasi ilitum un-an pen abangke, ilitum non kevangji MP election abangke, ilitum asar J.I. Kathar sar aphan itum vote jok pen ongdung a-vote itum pelong nangji. Kopi apotsi non keche kebe atum aphan itum dak kadokave council election along pen itum voter list ingthan nangji ma pu itum kehang kong pulote, council election ke lake ilitum separate voter list lake selam nangji pu itum kehang ikong ke lake, council along ke lake inglong aso atum aphansi itum aphan panong pivet. Lapen non parliamentary election along abangke lake halahai atum ta vote nangjokdun long. Setame ilitum council election along abangsi itum methang kachiraikomji adim along abangsi non abangke BJP a-government atum abangke halatum aphan ticket ta pidet, non ke a-candidate abang aso, anke rong asor atum longle, pini lahai NOC cho-en damlo, ha kedam thu ke ha Pawan Kumar Rai, Dhekial Phukan pu hai lok si, o sar, NOC diok sun pu. Therak meme alam lagi. Di, therak meme alam. Neliphan, Diphu along inut asarpi mar nangpulo. Nangtum la keche kebe atum aphan sor sar ingjinso sema, an alongle the pado nangte mati pu. Therak me di. An alongle the pado nangte mati pu. Inut asarpi mar he. Tamane mo ningkan 506 apor kopisi nangcheplangji ma, lahai matha damde pinlo. Lasi non lahai oso batum nangtodun phrek pen, arki kethe biscuit kecho non aning arong chipi. Di, non la arki kethe biscuit kekor he. Aning arong chipi osomar atum nanglitum matha nangji api apo atum. Itum osomar atum kopisi plangpo. Kopisi mo cheplangpo. Lahai osomar atum aphan nanglitum matha tekang nangji. Lasi non kevangji election ahut, lapen isi alam neli pulang, bijut kokpong ke, BJP atum, dei, BJP atum a-issue amatsi awareness si, dak Lunsing Teron ta, so-arlo atum aphan blouse si ron krai lo. Di, ha, nelitum Lumbajong along bang isi video theklonglo, poho karve ave ong ma ba, poho si juthi dun thu. Aga non arju thulonglo, pekok si ron krai pun ekik puta. Kopulo ma lapu ke. A-issue avedetlo latum along. Rong kelutji aphan a-issue avedetlo. Hala rong asor atum ta chuning bin achok chedetlo. Blouse keronji pu a. Kopi he. Dante pu jo ke. Blouse ta chedetlo na kok la thema. Blouse kechenangji ajakong avedetlo. Poisa avedetlo. Tangka poisa avedetlo. Ni. Ta. Ho ha, Teron hem ning aphan hang ponoi. Ha Kramsa hem ete aphan khor pinoi. Blouse keronji ta ho pu. Pinso mar atum aphan pipi tong ron pune thang chinine. Di, lasi, latum chobaiji, an chobai lamlo, atovar chingkir chek lo non BJP atum ni. Lasi akhela ijutlo latum. Lasi, non abangke ilitum kachere nangji abangke mo pen neli phrang jong kethan alam amoka, nanglitum ning chibi ponnon, dhorom amen pen nanglitum aphan nangpachobai tahai. Kaprek kaprek di tangka poisa pen nangbai tahai. Ilitum matha dam parsik pen, ilitum ador keso vote abangke, ilitum asar J.I. Kathar aphan vote pi pen, pehai lonang. La-an lam thansi neli lam thengton pon kolo. Kardom.